Esaki ta salida di señora Tisa LaSorte aki ku ta informador for di e kas seremonial. Manera bo ta mira wak si nos por haya algun deklarashon na su salida. Señora LaSorte, kon a bai reunionnan di awe? A logra algo? Kombersashonnan ta sigui i e proseso ta sigui, esei mi por kompartí. I naturalmente ta mira ku ta bai logra algun deadline òf e ta mustra skur? No tin. Nos no sa, dus no tin, gewoon e kombersashonnan ta sigui aktualmente, dus nos no ta preokupá ku esei aktualmente. Kombersashonnan lo sigui durante e siguiente siman òf ta bai pa un reses kisas? Mi no tin mas espesífiko ku esei, djis ku e kombersashonnan ta sigui. E kombersashonnan ta keda habrí, si? Kombersashonnan ta keda habrí, kombersashonnan ta sigui, tur hende ta open, tur hende ta sinsero, ke men esei ta positivo. Danki. Danki. Pero señora Tisa Lasort saliendo aki di e cas ceremonial wando bo por scucha e no por bisa mucho mirando pues cu e conversacionnan ta andando y anos naturalmente keda pendiente nos ta keda lur mira un ke otro con e situacion aki ta desaroya pa un gobierno nobo pa Aruba si lo logra prome cu fin di aña.